Ну а мы працягваем нашу вандроўку па Віленскім тракце, который злучаў Мінск, сталіцу сённяшняй Беларусі, і Вільню, былую сталіцу Вялікага Княства Літоўскага, сённяшні Вільнюс, сталіца Літвы. Ну і наступны горад, который мы з вами знаходзімся, это ёсць горад Смаргонь, ці, як мясцовыя кажуць, горад Смаргоні. На сённяшні момант тут пражывае трошкі больш за 35 тысяч насельніцтва, і па прамысловаму патэнцыялу это адзін из, як бы, таких цэнтраў области гродненской. Тут ёсць, напрыклад, прадпрыемства Кронаспана, увайшлі аўстрыйскія грошы, яны робяць мэблю. Ці ёсць, як бы, філіал МТЗ, Мінскага трактарнага завода. Ну і зараз будуецца грамаднае прадпрыемства Белтэрмінал, велізарны лагістычны цэнтр. Ну вот калі ехаць па смаргонскай аб'ездной дарозе, то якраз можна бачыць яго панараму. Конечно, у Смаргоні ёсць свая спецыфіка, ёсць свой шлях з Мінска на Вільню. Этот Віленскі тракт, ён раней ішоў трошкі іншым месцам, ён шоў праз Крэва. У Крэве замак вялікіх князей літоўскіх, это была рэзідэнцыя Альгерда, яго сына Ягайлы, іншых вялікіх князёў. Але к 16, а то и к 17 стагоддзю трассировка, то есть шлях, ён трошкі змяніўся. Это шлях на Вільню уже пачаў ісці праз Маладэчна, далей пачаў ісці праз Смаргоні на Ашмяны і на Вільню. Ну і таму, бачыце, вот с 1503 года упершыню упоминается Смаргоні як просто як мястэчка на этом тракце, але паступова это место начинает развиваться. На мурале мы бачым с вами герб города, медведь, который в руках трымает синий щит, на котором три паляўнічых горна. Это есть не выпадкам, потому что синий щит с паляўнічымі горнамі — это есть герб Радзівілаў, магнатаў, которые валодалі Смаргонями в 16-17 стагоддзе. Ну а медведь — это отсылочка до Медвежьей Смаргонской академии. Вот про яе мы с вами падрабязней и поговорим. Итак, мы казалі, першая узгадка Смаргоні — 1503 год. І тады гэты горад належаў такому роду Зіновічу. Ведаеце, Зіновічу быў вельмі ўплывовы, магутны род, яны нават былі сваякамі Радзівілаў. І от Зіновічы у другой палове 16 стагоддзя, яны переходят на бок рэфармацыі. Нагадаю, что в Европе в 16 стагоддзе пачынаецца рух рэфармацыі, который просто змяніў облік гэта кантыненту. У 1517 годзе, у тыя часы, калі Францішак Скарына выдае першую друкаваную сваю кніжку в Празе, у тым же самым годзе Марцін Лютер прыбівае свае вядома 95 тэзісаў супраць індульгенцыяў да брамы кафедрального собора у горадзе Віттэнберзе. І вот с этого момента пачынаецца рух рэфармацыі, рух за рэформу царквы. Вот Зіновічы прымкнулі да гэтага руху, і вот мяркуецца, што ў першыя гады 17 стагоддзя яны тут, у Смаргоні, будуюць храм, святыні менавіта пратэстанцкую, кальвінісцкі збор. То есть яны сталі наступнікамі ідэяў Жана Кальвіна. У Смаргонях былі два бренды. Першае — гэта Смаргонская акадэмія, а па-другое — это смаргонскія абваранкі. Я памятаю, еще ва універсітэце нейк нам выкладчык все любіў казаць на нас: «Эх, вы, студэнты Смаргонскай акадэміі». Я думаю: «Дядя, что ты ляпаешь?» Я што выдатна разумею, што ў Смаргонях ніякай акадэміі не было. Я ведаў, што акадэмія была ў Вільні, которая сталася універсітэтам, і таксама некаторы час акадэмія езуіцкая была у Полацку, а ў Смаргонях акадэміі не было. Але, ведаеце, я не меўшы рацыі, таму што сапраўды у Смаргонях была акадэмія, але якія навукі там выкладалі? Там дрэсіравалі медведзі. Ну вот дзеля прыкладу такі был прыём: бралі ліст металла, в яму клалі, садзілі на яго медведя, і заднія лапы ў яго былі закаваныя в калодкі драўляныя. І вот этот ліст металла пачыналі падагреваць. І калі уже, знаете, уже металл был горячий, уже мишка хоцькі не хоцькі, ему передние лапки пекло, и он становился на задние лапы, на задних лапах ходил. И тады уже пачынала играть музыка. И у его, ведаеце, такой выпрацоўваўся рефлекс, что калі играет музыка, и он мусіць хадзіць на задних лапах. И вот, как бы, пройдзячы такую вот науку мядзведжую, медведи становились вучоными и были вельмі папулярнымі і пры магнацкіх дварах, і пры манаршых дварах, і таксама на розных гарадскіх кірмашах, на розных гарадскіх таргах. Вот дзеля прыкладу у Нясвіжу вспоминается такі вот мядзведь Барута, вучоны, который, што ён умеў рабіць? Напрыклад, калі да Радзівілаў прыязджалі госці, нехта шапку, не дай Божа, не зняў, мядзведь мог падысці і мог лапай збіць гэтую шапку. Ці, напрыклад, ён мог прибирать со столов посуду, уже брудную. Гости ели, где-то была пустая посуда, он подыходил, забирал и относил на кухню. Ну, конечно, что ён меў такі свой резон, потому что он там вельмі добра это все вылизал, ему это падабалася. І гэты Барута уже настолькі стаўся ручны, што ведаў весь Нясвіж, весь горад, нават коні не пудзіліся. Ну, вот так вот, такі вот мядзведь Барута быў у 18 стагоддзі, выпускнік Мядзвежай акадэміі. Другім брэндам Смаргоні ёсць смаргонскія абваранкі. Это ўвогуле легендарная гісторыя, калі вот тут вот на Віленскім тракце ў Смаргонях гаспадынькі рабілі гэтыя абваранкі, ну і вельмі актыўна іх прадавалі, яны, знаете, славіліся ва ўсім краі. Абаранкі, абваранкі, чаму? Таму што цеста абварывалі в масле, пасля там добавляли как бы, там складаныя рэцэптуры, там как бы складнікі добавляли розныя, но это тут рэцэпты, яны захоўвались таким, знаете, вялікім-вялікім сакрэце. Ну і, конечно, самым вялікім момантам продажу гэтых самых абваранкаў это быў дзень святого Казіміра. Это былі такія грандыёзныя святы, грандыёзны кірмаш у Вільні, который называўся Казюкі. Вот туды, на Казюкі, уже тады гатавалі море, просто горы этих вот абваранкаў, як вот тюльпанщики у нас выводзяць тюльпаны, кветкі, каб прадаваць іх на 8 сакавіка, і 3 дні продажы этих тюльпанаў на святы, яны даюць паўгады, так сказать, дабрабыту гэтым людзям. Тое ж самае было з абваранкамі. Дарэчы, вельмі вядомая гісторыя, што ў 1812 годзе, калі Смаргоні належалі такім пшыздзецкім памешчыкам, то тут у Смаргонях спыняўся Наполеон Бонапарт. Конечно, для яго это была катастрафічная сітуацыя. Яны толькі пераправіліся праз Березіну, цэлых тры рускіх арміі, Кутузова, Витгенштейна и Чичагова, спрабавалі там заблокировать на Березине его, но ему атрымалася вырваться. И вот тут у снежні 1812 года страшэннымі морозами остатки французской армии шли Виленским трактом уже в бок Вильни, в бок Парижа. И тут у Сморгонях, ну, па-першае, он заночевал ночь, а па-другое, он покидает свое войско на маршала Мюрата, сядает у бричку, у карету и далей уже едет у бок Вильни, у бок Парижа. Мюрат уже как бы вядзе эти оставшиеся войски, а ён уже займаецца іншымі справамі, новымі палітычнымі рашэннямі. Ну і таксама Смаргоні адзіны горад Беларусі, дзе паставілі мемарыял, прысвечаны Першай сусветнай вайне. Увогуле этот мемарыял распачалі еще в 2014 годзе, калі адзначалі 100 гадоў ад пачатку этой трагедыі, но 24 году уже як бы тут ёсць полное завершение. Бачыце, вот тут есть такая аллея сфармірована, ёсць капліца, часовня в цэнтры стаіць, і далей ад капліцы праход да мемарыяла. І вось у цэнтры кампазіцыі так званы геній воінскай славы, левее солдатики, которые хаваюцца в окопах, і з іншага боку таксама бежанцы. То есть все пакуты Першай сусветнай вайны адлюстраваныя ў гэтым комплексе. Ну а вакол таким паўколам, бачыце, пастаўленыя валуны з блинами, на которых обозначены ключевые падзеі, которые адбываліся тут на фронтах Першай сусветнай в районе Смаргоні. Ну, напрыклад, на этом блине написано, что впершыню на ўсходнім фронте немцы газ применили под Сморгонями. Ну, ці, напрыклад, падчас баёў 1917 года в районе вёскі Багушы, недалеко от Сморгони, прымаў удзел жаночы отряд смерти Марии Бочкаревой. Ну и самый позитивный знак, что у лістападзе 1917 года на станции Солы паміж германским командованием и российским командованием, уже большевицким, пачынаюцца переговоры про припынение огня на фронте. І вот тут адразу каля дарогі, вот Смаргонская объездная, адразу каля дарогі можна бачыць доты нямецкія. Доты — это прямое напоминание про тую страшную войну, которая адбывалася тут, на этих землях. Першая сусветная война. Чаму? Тому что с 1915 года до конца 1917 года тут были страшэнныя бои, як казалі, кто в Сморгоне не бывал, тот войны не видал. Ну вот еще одна такая немаленькая конструкция. Я каля яе як жучок нейкі. І вот таких дот, вот целая линия ідзе по краю города. Тут была целая линия фронта. І таких дотов можна бачыць і в агародах людскіх, такія доты можна бачыць нейкіх на отшибах, там на ўскрайках Смаргоні. То есть это все живое напоминание про тое, что тут были вельмі моцныя, просто запеклыя баі Першай сусветнай вайны. Дарэчы, вельмі раю пагуляць па гарадскім парку смаргонскім. Тут вельмі цікава, вельмі прыгожа. Вот тут, бачыце, тут ёсць берег рэчкі Оксна, на которой заснавана Смаргоні. Тут вот лебедзі якраз гуляюць. Ну а на заднім плане таксама вельмі прыгожая царква Спаса Преображенская, которая будавалася на пачатку 2000-х гадоў. Будаўніцтва, правда, там было зацягнулася, недзе яно было ад першых гадоў 21 стагоддзя, і гадоў 20 яно шло. Ну але як бы зараз адзін з самых прыгожых дамінантаў горада якраз Спаса-Преображенская царква. І не гледзячы на тыя ліхалецці, которые перажыў горад, это і катастрофа Першай сусветнай вайны тотальная, і бомбёжкі, пожарищи Другой сусветнай вайны, тым не менш горад аднаўляецца, адраджаецца, становіцца вельмі прыгожа з яго вуліцамі, з яго скверамі, паркамі. Ёсць шмат цікавых мясцін. Вот, напрыклад, каля ЗАГСа стаіць вот такая вот лавачка, тут дрэва кахання мы з вами можем бачыць, а з іншага боку на камені напісаны гімн любові. Это ёсць 13 раздзел послания Карынфянам. з Нового Запавета апостала Павла, дзе напісана, што любоў даўгацерпіць, любоў не шукае свайго, яна не пышыцца, не ганарыцца, яна всему верыць, яна все прымае. Ну, то есть так і прачытайце, вельмі цікавае слово. Вот менавіта тут, каля ЗАГСа Смаргонскага, такія словы выбітыя ёсць. Дарэчы, некалькі гадоў назад тут праводзіўся пленэр мастацкі. І вот бачыце, рабілі тут скульптары, рэзчыкі па камені, пакінулі цэлы шэраг такіх вельмі цікавых аб'ектаў скульптурных.